Hi guys, welcome back to my channel. My name is August and this is Late August. If you're new here, welcome. If you're a previous watcher, welcome back. As always, I am sending you love and light and I am back with another reaction. No, not a reaction. We are rewatching episode 3 of Until We Meet Again. Like 2 weeks ago, I rewatched episodes 1 and 2. Just like I don't take freaking breaks and disappear forever. I'm so bad. Yeah, a couple weeks ago I watched episodes 1 and 2 and I thoroughly enjoyed rewatching it along with you guys. It is always so fun to rewatch Until We Meet Again. Like I don't need a reason, but if I find a reason, I am thoroughly happy to have a reason to rewatch it. And that's why we're here. But before we rewatch episode 3, make sure you subscribe to my channel. Also, give this video a thumbs up and share if you feel so inclined to do so, and turn that notification bell on to know when I post next, because honestly, who knows when that's gonna be? Who knows? Because like at this point, the way I disappear constantly is a problem, and I'm so sorry. You know, I'm not sorry, because saying sorry implies a change in behavior, and let's just be real. I'm not changing. Anyway, before we dive into snow, did I already see all that? I did. Anyway, I will see you on the other side of the opening sequence. You seem quite contemptuous of me all of a sudden. Come around about noon tomorrow. Alright guys, I am back. I have the video up and ready to go. Let's dive right into this episode. I don't know what that was. Yeah. Look at my baby purse. Looking so cute. When I tell you my first watch, this part killed me. Like, literally destroyed me. It wrecked me. I don't know the actor who has like the paper handing it to Purr's character's name, but I know he was in the new season of Tarntype. Like he played Pooh. Oh, gosh. What I really loved about this whole sequence is it showed the outside ramifications of what happened. And how like their deaths didn't just affect their families, but like their friends and their school life. The way I am not gonna sit here and cry.
ข่เจียวแม่งทำไม่เป็นแม่งคิดกูไม่ได้วะแม่งฝึกทอดไข่เจียวมาตั้ง1 แม่งทอดไม่ได้เลยล่าสุดเอาซ่าไข่ไม่ไหม้แม่งกูกินจนหน้ากูจะไหม้ตามเลยเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยยังไงก็จุดอ่อนของมันนะมึงว่าปะเคยบอกแม่ไปเว้ยแม่ทำอาหารไม่เป็นหรอกให้กูเป็นกูชิบหายไปเลยให้กูเป็นกูชิบหาย His acting right here is what really got me, because it oh my god, it feels like the real process of grief where you're going through these varying emotions at such high degrees. Like one moment you're laughing, reminiscing about all these great moments, and the next you're back in tears, and it just fluctuates, and it just feels so real. Especially how they chose to keep the actors quiet during this part, because when someone you know is going through an immense amount of grief, there really are no words you can say to really help them heal. You just have to be there for them, just physically, and listen to them. I also loved seeing Perth really delve into like a deeper emotional character than we saw in Love by Chance. I mean, there really wasn't a lot of room for to be a deeply emotional character, but I'm glad to see him in such a role. The little boy sitting next to you, that's the reason. And then, bam. The fates, the stars, everything aligns. The way he says his name. Like, the complete like character change when he sees Parm is just like the way that Parm is just like the cutest character ever written. It just, I can't. This is like one of the best OSTs ever too.
more lays. มีของมาฝาก Get you a friend. Get you a friend. You know? Like, I'm that friend. ทีมคนนี้ด้วยนะ You got a crush? Baby girl, I'm gonna help you out. ไปดีนเสร็จยังวะกูอยากกลับแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงอ้าวมึงไม่ได้กลับหอเหรอวะกลับเฮียเหนื่อยโคตรเลยเฮียแวะมาเอาของเฉยๆอะเดี๋ยวมึงกลับไงอ่ะก็ขับรถกลับดิเฮีย So smooth. แล้วรถเฮียล่ะ Like, I don't understand how you forget a whole ass car. Like, make it make sense. ไม่เป็นไรผมขับกลับเองได้ไม่ไหวแล้วล่ะมั้งไปไหนดูไปดูไปดิพี่โอเคเจอกัน And like, I'm sorry, but I feel like Brooke was robbed. Like, Boston was so robbed. Like, he is เก่งมาก daddy AF, and we deserved more screen time. He deserved more screen time. My eyes deserved to be blessed by him more. It's not right. It's not. But it's okay. Whitney Houston quote right there, kids. เราขอโทษนะที่ช่วงนี้เราไปส่งพาวไม่ได้อ่ะชมรมเรากำลังมีคัดเลือกนักแสดงอ่ะแล้วเราก็ต้องกลับบ้านดึกทุกวันเลยอ่ะ ไม่เป็นไรมะนาวรีบไปเถอะเรากลับเองได้ แต่รถพาวก็เข้าอู่อยู่นะแถมไอ้ทีมมันก็กลับจากค่ายแล้วก็เบี้ยวไม่ยอมมาเรียนอีกไม่ลำบากแน่นะ ไม่เป็นไรแค่นี้เองมะนาวเลยสู้ๆนะ ขอโทษนะ สู้ ไปเจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายกลับคนเดียวใช่ไหมเนี่ยไม่อยากนั่งบินเข้าซอยเลย I love how there was no hesitation. Just like, that's just setting up the kind of love he's gonna give Pam, and we love it. Like, I love how this episode really establishes the dynamic of the relationship without saying anything, you know? Even before they're together, it just. And their chemistry is just. And it transcends, like, all emotions, like their chemistry. It can be while they're happy, while they're sad, while they're flirty, while they're, you know, being naughty. They still maintain their chemistry. And they seem like two characters who are deeply, deeply connected. And I love that. That's what makes this show so amazing. เมื่อกี้ไม่ใช่เวลคำถามพี่พาไปเองพี่ทีมครับจะเดินเองหรือจะให้พี่อุ้มเดินเองครับนี่ And that height difference, though. อาการไฮเปอร์เวนทิเลชันซินโดรมเนี่ยมันเป็นอาการทางจิตใจนะครับผมทำได้อย่างมากก็ให้ยาคลายกังวล
I wish they really had played on this a little bit more in the series, but I'll talk about all of that at the end, my thoughts about certain things. But I really wish they had fleshed this out a little bit more. ว่าไปเรายังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะพี่ชื่อดีนรัตนนท์วงเนตรอยู่ปี 3 คณะบริหารมีน้องอีก 2 คนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันชื่อดอนกับเบลผมพามไตรวินิตอยู่ปี 1 คณะเศรษฐศาสตร์มีน้องชาย1 คนชื่อภูมิอยู่เกรด 10 ครับพี่อยู่บ้านกับพี่น้องซะส่วนใหญ่พ่อแม่อยู่ต่างประเทศซะมากกว่าผมอยู่คอนโดคนเดียวคุณพ่อเสียแล้วส่วนคุณแม่เปิดร้านอาหารไทยอยู่กับน้องที่อเมริกาครับพี่เกิดวันที่ 11 เมษายนผมเกิด 16 มิถุนายน That's my niece's birthday. No, my sister's birthday. That's my sister's birthday. แม่น้ำผมก็ชอบทะเลกับแม่น้ำพี่เป็นประธานชมรมว่ายน้ำผมเป็นน้องใหม่ชมรมทำอาหาร This scene is just so sickly sweet, and I love it. พี่ชอบกินอาหารไทยผมชอบทำอาหารไทย I'm single. ยังโสด Period. เพราะฉันเชื่อว่ารักมีจริงเธอต้องตามด้วยรักหมดทั้งหัวใจ โสดเหมือน โช กัน คดีแค่ไหนก็เธอคือคนนั้นก็เธอคือความรักก็เธอคือความฝันที่กลายเป็นจริง I'm trying so hard not to squeal right now because I love this scene so much. Another thing I noticed is that the apartment building that Parm lives in is the same apartment building that Pete moves into in Love by Chance. ขอบคุณนะครับ But I guess since it was produced by the same people, right? And yeah, or director, same director. That makes sense. Different production company, same director, right? เดี๋ยว ครับเบอร์ I love this scene too. Like, I want a man just be that straightforward with me. Like, here, give me your number. Like, point blank, period. Like, Dean is just like a whole man, a whole ass man. And it's just, I want one like him in real life. Those eyes for me, like the way they just cut, like, ugh, just, วันนี้นะ well, อันนี้ครับพี่ดิน just, in the words of Phoebe Buffay. Well done.
such a relatable moment. That just that moment of pure euphoria when like the person you like and you come in contact. This scene is so iconic. ปล่อยให้หลุดมือชิโร่เว้ย ถ้ามีไลน์อ่ะก็ทักไปเลยไม่ต้องไปรอให้ฉันรอฉันได้อะไร Such a queen. นี่ถ้าแกคิดอะไรไม่ออกก็ส่งรูปเหมือนรูปอะไรก็ได้ เฮ้ยนี่มาสวัสดีวันจันทร์ของแม่ดิยกเลิกยกเลิกยกเลิกเอ้าทำไมพี่โอ้ย It's gonna be alright, baby. วันนี้วันพุธผมขอโทษพี่ไปโดน I think this was such a smart way to film this scene. I wish they had carried this over a couple more times, maybe just one more time. Because it does seem kind of just like a one shot, one off little thing, but they could have played out better by doing it once or twice more. Especially in conversations between these two. ถ้าทีมไม่สะดวกยังไงไม่ไปรับนะยังไงก็ทางผ่านขอบคุณครับพี่ดินผมอยากตอบแทนพี่อะครับพี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับเดี๋ยวผมทำไปให้ทำของข้าวได้ไหมได้ครับสั่งมาได้เลยครับงั้นพี่ขอเป็นข้าวไข่เจียว Sounds so ก็ good. ยากกว่านั้นก็ได้นะครับ I think I'm gonna have omelet rice right now after I finish filming. งั้น I just had some yakisoba, but I'm still hungry, so. ตอนเช้าไม่เป็นไรรถรออยู่ในอู่ใช่ไหมไปพี่มารับเราที่คอนโดแล้วก็เอาข้าวเช้าไปด้วยดีไหมรับที่คอนโดพี่ดินจะมารับเราที่คอนโดเนี่ย I wish they had used rack focusing here, just to 7 โมงเช้า you know, take him in and out of the conversation. That'd have been a smart addition. พี่ดินอยากกินข้าวไข่เจียวขนาดนั้นเลยเหรอ Like I think it'd have been really smart to have like kept Dean like behind him when he turned and have a rack focus. Just you know, just an idea. สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรเหรอ หลับตายังคงเป็นภาพ But how does he not fall in love like immediately after looking up? Because my baby is so adorable. ชื่ออินนะก่อนแล้วพี่อ่านอะไรอยู่อ่ะ ไม่ดูยากจังอย่ากวนได้ปะ จะไม่กวนเลย พี่กรณ์ครับ พี่กรณ์
โยคเดียวว่าผมโคตรชอบพี่เลยจีบได้ปะ Ladies and gentlemen, girls and gays, that's how you do it. That's how you do it. Like, give him his Nobel Peace Prize because he just taught the world a valuable lesson. ไร้สาระ ผมพูดจริงๆนะเนี่ย Ooh, so cute. ถ้าพี่ไม่ปฏิเสธหรือว่าโอเคนะ ไม่ยุ่งกับพี่เขามึงว่าพี่เขาลูกใคร รู้ใครแล้วไง ลูกเจ้าพ่อทวงหนี้ด้วย เจ้าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย มึงให้ดูข่าววันที่แล้วอ่ะดูนี่เราบอกมันยิงกันตายเลยนะเว้ย ข่าวลือทั้งนั้นพวกมึงก็ว่ากันเกินไป จริงอย่าไปยุ่งเลยไปเถอะ คอยดูนะมึงจะจีบพี่ให้ได้เลย There's just no reason for Earth to be so pretty. Like, there really isn't. Like, looking so good. Okay, I didn't skip a part. Okay. I just blurred two parts together in my mind. I was so confusion. พี่ดินทำไมมาเช้าจังอะครับ นี่ผมจำเวลาผิดเหรอ อ๋อ พี่กลับเวลาผิดนะต้องรีบพี่รอได้ Now that I think about it, I think in the entire series, Dean is the only person to see Parm in such a disheveled state. And I love that. I love that for them. พี่ดินก็มาเช้าแล้วไปกินข้าวเช้าที่ห้องผมไหมครับ เอาสิ เดี๋ยวพี่เดนนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมไปทอดไข่เจียวให้นะครับ He's so cute. Excuse me. จะไม่อาบน้ำก่อนเหรอเดี๋ยวผมมานะครับ That looks so good. Like, get you a Parm. You know?
It was so intimate, and I'm so jealous. น้ำว่าเราเป็นกิ๊กกันนะครับกิ๊กถ้าหมายถึงไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวกับข้าวเย็นแล้วจะไม่อร่อย นี่มันแต่ข้าวไข่เจียวยังไม่ได้กินแล้วจริงเหรอ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวอินทำแก้มือให้นะ แมวไหม้แล้วนะ สัญญารับรองอร่อยเอา ไม่ว่านานแค่ไหน I hate this song so much. คนเดิม It breaks my heart every time I hear it. ให้เธอจึงจำสายตาคู่นี้มันทำไมมันเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่านานแค่ไหนฉันเป็นของเธอและเธอคนเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรนะ แต่เราพบกัน อยู่ตรงนี้แล้ว จากรักกันเพื่อรอวันเอกลา Alright, guys, well, that was my rewatch, reaction, whatever, to episode 3 of Until We Meet Again. And I swear, I'm gonna say in every episode, reaction or rewatch, I am reminded why I love the show so freaking much. Like, one of the main reasons I love this show is that it's very atmospheric. Like, the director did a really amazing job of creating this bubble that the show exists in, but mainly Dean and Palm's relationship exists in that bubble, where I don't want to say everything's perfect and everything's, great, but it's just like, it feels slow and steady and romantic, if that makes sense. It's very, like I said, very atmospheric. And I love that because what it does is it really, really pulls you in. Even more so, if you take in the factor of the very first part of every episode, how it's an emotional high, which makes you more vulnerable during the rest of the episode. It makes you more susceptible to other emotions, and that's why they do that. At least that's my theory. That's why the reason they open the show every episode very emotionally is so that you're in an emotional state of vulnerability. It makes you more receptive as the episode goes by to other emotions, whether it be laughing, crying, whatever. You're already heightened in your emotional state, so that's why they do that. Again, that's my theory, but I don't think I'm wrong. Why am I like this? But yeah, those are like two of the main reasons why I keep coming back to this show, because they've done it in such a way that you can't help but be pulled in over and over again every time you watch it. I mean, I do have, like, I don't want to say criticisms because they're not really criticisms of the show. They're just wants and wishes for the show. Like, there are certain things I wish had been more fleshed out that weren't, like, fleshed out throughout the entire series. And I know it's because of time constraints and because these dramas are not filmed with the idea of longevity. They're not filmed to be a multi-series, that's span across the decades, like a lot of American or Western series do. They're filmed to be very in the moment. They're very attuned to the way that the newer generation views television, and that is all at once. Well, for me, I'm a little bit older, and my viewing experience was like you would watch a show for years, sometimes 10 years before you got any resolution, which gave the cast and the directors and the writers a lot more chance to flesh out certain characters, to build upon other storylines, to really expand the universe of which they're working in. And unfortunately, these shows don't have that same privilege to do that. So I understand. It's obviously due to time constraints and the nature and structure of BL dramas is just the way it is.
but you know, what do I know? Anyway, I really just hope you enjoyed this rewatch. Let me know down below in the comments some of your thoughts, some of the things you want to see happen differently in the series, some changes you would have made. Let me know down below in the comments. And until next video, guys, have a great day and stay safe. Bye-bye. We get along fine. You do love me, don't you?